Республикала театр йылына арналган үҙешмәкәр театрдар фестиваль марафоны Урал аръягы райондары һәм ҡалалары буйлап дауам итә. Эстафетаны Сибай ҡалаһы күптән түгел генә Баймаҡ районынан ҡабул итеп алғайны. Беҙҙән ул артабан Хәйбулла районына юллана. Фестиваль стандартын тапшырыу сараһында ҡатнашыусы ҡунаҡтарҙы Сибайҙар ҡалаға ингән ерҙә байрамса ҡаршы алды. Арслан Мүбәрәков исемендәге драма театрында фестиваль стандартын тантаналы тапшырыуҙа Сибай ҡалаһы һәм Хәйбулла районы хакимиәттәре вәкилдәре, мәҙәниәт бүлектәре етәкселәре, ижади коллективтар ҡатнашты. Мәҙәни сарала шулай уҡ билдәле башҡорт драматургы Наил Ғәйетбайҙың, Республика халыҡ ижады үҙәгенең театр сәнғәте буйынса баш белгесе Тәнзилә Ҡалмырҙинаның булыуы байрамдың мәртәбәһен бермә-бер күтәрҙе. Biz 21 fevralda Өфө ҡалаһында асып ебәргәнбеҙ инде. Һәм был театр фестивале күп райондарҙа үтеп, һәр бер районда үҙенә күрә матур итеп байрам ойошторалар, халыҡтарҙы йыялар һәм күрше районға барып үҙҙәренең спектакльдәрен күрһәтәләр. Әгәр дә был фестивальдың төп маҡсаты халыҡ театрҙарының режиссерҙары, коллективтары өсөн осрашыу, фекер алышыу һәм тәжрибә уртаҡлашыу булып торһа, шулай уҡ уларҙың тамашасылар алдында ҙур һынау тотоуҙа булып тора. Һәм тамашасылар өсөн был фестиваль-марафон бары тик ҙур байрам, күңел байрам булып тора. Беҙҙең республикала белеүегеҙсә, әйтеп китәйек, 214 халыҡ һәм өлгөлө театрҙар бар. Улар барыһы ла ошо фестивалдәрҙә ҡатнашалар һәм ошо фестиваль-марафонда ҡатнашҡан һәр бер театр лауреат исеменә лайыҡ. Ошо театр марафонының нимәһе ҡиммәтле, ул беҙҙең башҡорт татар драматургияһына ныҡлап ҡарай. Һәм мына элек ҡуйылмағаныраҡ пьесаларды кире күтәреп сығалар һәм уларҙы яңыса эшкәртеп һәм халыҡҡа еткерәләр. Элекке спектакльдәр, улар бит пьесалар бик тәрән йөкмәткеле, уларҙың тәрбиәүи йүнәлеше көслө. Һәм мына беҙ бөгөн ҡараясаҡ Хәйбулла театрының да спектакле беҙҙең күптән театрҙар күрһәтмәгән спектакль «Ҡарлуғас». Баяз Бикбайҙың «Ҡарлуғас» пьеса, ул бик фәһемле пьеса. Патриотик тойғылар тәрбиелей торған пьеса. Һәм шуға күрә мына шул театр марафонының иң ҡиммәтлеләге шул тип уйлайым мен. Марафондың төп шарты буйынса эстафетаны ҡабул итеүсе яҡ өр-яңы сәхнә әҫәре әҙерләргә тейеш. Сибай тамашасыһы Хәйбулла районының Таналыҡ халыҡ театры тарафынан ҡуйылған «Ҡарлуғас» драмаһын яратып ҡабул итте. Спектаклде йәш режиссер Редик Ғәниев сәхнәләштергән. Үҙенсәлекле костюмдар, декорация, үҙешмәкәр артистарҙың ихласлығы сәхнә әҫәрен мауыҡтырғыс итеп биҙәне. Башҡорт халҡы ғүмер буйы ер өсөн көрәшкән һәм менә был ер драмаһы. Ҡарлуғас спектакль ер тураһында драма һәм шуға күрә беҙ 100 йыл Башҡортостаныбыҙҙың 100 йыллығына ошо спектаклде тамаша итеп алдыҡ. Унда төрлө кешеләр, менә беҙҙең Айдар Ҡодабаев ағайға бер нисә 200 йылдан 80 йәш тула. Һәм йәш уҡыусы ҡыҙҙар ҙа ҡатнаша. Бөгөн менә 21 кеше сәхнәгә сыға һәм улар бөтәһе лә төрлө өлкәләрҙән. Эстафета марафон сәхнә кешеләренә генә түгел, тамашасы өсөн дә рухи байрам. Күркәм мәҙәни сара яңынан-яңы таланттарҙы балҡытып, халҡыбыҙҙың милли рухын үҫтереп, республика буйлап йыл буйына дауам итәсәк. Гөлсәрия Абилева, Радмир Иҫәнғолов, яңылыҡтар хеҙмәте.